Sana. Maray. Good afternoon, everyone. Ang uwan po akan natong ikatpitong nobena kiinang katipanan. Mag-rosary po muna kita. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell, and the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From here, he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, Forgive us our cast our sins, sins, save us save us from the from the fires of hell, and and bring lead all all souls to heaven, especially especially those who most need of thy mercy. The first luminous mystery is the baptism of Jesus. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the powers of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are most in need of thy mercy. The second luminous mystery is the wedding of Cana. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my O Mary, Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin. Pray for us who have recourse to thee. The third luminous mystery is the proclamation of the kingdom of God. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those who are most need of thy need of thy mercy. mercy. The fourth luminous mystery is the Transfiguration. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin. Pray for us who have recourse to thee. The fifth luminous mystery is the institution of the Eucharist. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O Mary, O my- conceived without original sin, Pray for us, have recourse to thee. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those most need of thy mercy. O Mary, conceived without original sin, Pray for us to have recourse to thee. Hail, Holy Queen. Hail, Holy Queen, Hail, Mother Holy of Queen, Mary. Mother of mercy, Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious advocate, your eyes of toward mercy us. toward us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Pray for us, O Holy Mother of God. that we may meet both to the promises of Christ. O God, O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal life, grant, we beseech thee, that they, meditating upon this mystery of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise to to the same Christ our Lord. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the blessing of the Almighty God remain always with us. Amen. May the soul of our faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen. May the blessing of the Almighty God descend upon us and remains always with us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Novena sa mahal na Birhen Nostra Señora di Katipanan, ikapitong aldaw. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan puso nin sa imong mga deboto, asin palaada sa inda an sa imong pagkamuot. Itaong sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaban. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagan mo ang puso nin gabos na binunyagan. Asin itugot mo sa samo, na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunongan, huli kay Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsulsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod. Kami an parakasala na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan. Nagsulsol kami nintudok sa puso, na daina magkakasala liwat. Magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamumuton,
asin pagkamahirakon sa imong mga nilalang. Amen. Amen. O Maria na ipinangidam dinulaktan nin kasala na orihinal. Ipamibi mo kami mga minadulok sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos, amanin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao, binuot mo na sa imong bugtong na aki, manitawo, asin ipinangidam ni Berhen Maria di katipanan. Nagtios kan gabos na sakit, kaya nga ni amang mahirakon, nakikimahirak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya, siring man sa imo, o mahal na Jesus, akuon mo lugod, ining dulot mi, sa imong mahal na ina. Nuestra Señora di Katipanan, ika man, o mahal na Berhen, buot ming irukyaw sa halangkaw na tingog, na Nangaran na ini ikakabawas kan kaanggutan ng Diyos, asin nakataong kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Nagangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya na sa imong hinahagad sa nobenang ini, kung igo sa buot ng Diyos sa imong kaumawan, asin sa ikarahay nin sa mong kalag. Amen. Ikapitong aldaw, kabtang kan istorya. Kantaon na 1814, na ang kura paroko si Father Domingo Vega, asin ang kapitan si Don Santiago Manlanat, nagdiklom ining mga banwaan sa Rinconada, sa Iraya o sa Albay, asin probinsyal nin ambos Camarines sagkod sa Manila. Naguran pakarahay nin baybay, gapo, abo, asin kalayo, asin nangatutong an mga simbahan sa Albay, sagkod an mga kaharungan. Nagpuon kan alas 7 nin aga, Pebrero 1, bispira kan piyesta nin Candelaria. Naghapon an kadikluman, nagpakagos sa parting anayan, baklayon an kan ipapanaga sa partido o iba pa. Nangatahuban si mga banwaang bulusan, kagsawa asin budyaw kan albay. Ang mga tao nagkatarakot asin nagpakimaherak sa mahal na Diyos, asin ki Maria Santissima, Berhen nin Katipanan. Tara, nagsalbaran gabos kaining nakakangirhat na hampak. Pamibi. O inaming langit non, Berhen Immaculada Concepcion, pintakasi kaining banwaan, an sa imong ngaran magayon asin mabansay. Alagad, inaapod mi ikang inanin Katipanan. Sa pagpapasalamat mi, kan sa mong pagligtas kaidtong mangirhat na pagdiklom, asin iba pang pag-alaman na uminabot sa muya, kaya sa pagbalos mi kaiyan, ika pagmidbid mi, kan sa imong pagkamuot sa muya, makikimaherak kami sa imo na daimo lugod maulit, pasamo ang nakakatakot na panganib na ito. Ave Maria, panukaning grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, nasin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, pamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panukaning grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, nasin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, pamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, panukanin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, nasin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, pamibi mo kaming mga parakasala, ngunya nasin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma umagayo na Berhen Maria, inanin Katipanan, nasagkod ngunyan da ipanadangog na an si isayman na napaalaw sa imong pag-ampon o huminagad kan sa imong pagtabang. Pinabayaan mo, kaya nga ni nasasadol kami sa imo, Berhen Maria nin mga berhenes. Asin inami man, sa atubang mo nagngangayo-ngayo, asin nakikimaherak kami, haribaya pagsikwalan, inanin Diyos ang samong pagngayo-ngayo, at angani ipakita mo sa muya ang sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaherakon sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautulos kan sa mong hinahagad. Amen. Gosos. Gosos.
911 lumininog nin maturi katakutan labi-labi tao sa banwa na ini guminak itong daga ang takot da ikawasa kan mga tao sa nabwa kahandalang nadakula haloy na dainaunto itong makusog na linog katakutan uminurog ninsi mga tao gabos naisipan ninda ka ito luminuhod sa sagraryo sa atubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Ibukan ka magurangan, sindangan ninapayang sa Birhen inatang mahal para sulog na dalisay. Nangagnayo sinda kinak Santa Maria na kun maherapan baga na linog iuntok na sa pagnayong urog na udok sa sayandang buot tulos ito dinamo ni Maria na marimbot kaya niya pinaunto itong makusog na linog kaugmawan di matapos ninsi mga taong gabos. Sa pagpapasalamat ninda sa pagtipan gilibo na maski aki sa tulak pa sa pagtipan kaiba na sa taon-taon madulot sa Birhen kan mga limos sa paghirumdom ng gayon kan sa ilgang pagkasuro kanining banwan abuton sa panganib ning panduron ubos na si pananom tao daing anihon ang Birhen mahal na ina iyon na herak sa tuya inilikay iniman mo sa panganib na dakula. Kanining banwautan kan bang may kapusugan si tao takot ng maray ninuli sa kararuman
tuya. Inagaw niyan banwa katong piligrong dakula. Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi. Si katakutan makuri, nin si mga tao digdi. Ang maugayon tangina, iyong natabang sa tuya. Ipinanganak ang daga, pag-alaman na dakula. Kanining banwagutan, kahit to tigutuman. Turutong si kainangan, uli sa init nin saldang. Ang banwa pinauranan, dahil kita pinabayaan. Aninatang sinanglitan, ginawa nil katinamnan. Kanumabot ang pagdiklom, kastigo, urog karigon. Huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sinda. Umara sa tuong ina, ining banwa kaibaman, kanasabing kadikloman. Uranin gapo, asin baybay, abot sa kod kalayo man. Ang narayon tangina, ang nangataman sa tuya. Pinaliwangan ang banwa sa herak niyang dakula. Ining banwa kanabutan, kahit to mga kahilangan. Dahil si mga naagadan, takot na si katauhan. Ang maban sa'yon tangina, dahil sa to nagpabayan. Ang kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. Ang nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di tamalingawan, naarawan pamibian. Nganing sa tong itauman, ang biyayang karayan. Inanyang palawan, nasa unang alaman.
tipuna. Pinaurog karahay o Maria, na nangandam kan kaharuhalang kawing akin nin Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babae sa ibabaw nin daga. Ika ang kamurawayan nin Jerusalem. Ika ang kaugmahan nin Israel. Ika ang kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi. O Diyos na malinigon, na pagpangidam sa mahal na berhen nin katipanan, inandaman mi nin maninigong erokon an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadan nin sa imo man sanang aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kiso Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki nakaiba mo, nabubuhay, asin nagahade, kasaro ni Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos. Kamian sa imong banwaan. Nagmimidbid asin nagtutubod sa imo bilang sarong Diyos na makakamhan. Kaggibo nin langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, na sa imong bugtong naki, nahuli sa pagtubos sa muya, na nitawo, ipinangaki ni Berhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man, minatubod kami sa Berhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man, minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaunin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan, bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni inang katipanan. Sa mong ginigirumdom asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugang ngunyan, na ipagsasay sa inya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kaitong taon 1711, kan sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamuot, asin pagkaherak sa samo, na samuyang pagpipiestahan taon-taon si inang katipanan, sa paaginin pasasalamat sa banal na Eukaristiya, sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tandanin sa mong pagpapasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipo nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop asin iniiba niya mo, ang samong kapag-arakian, asid itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan nin Nabwa. Papagnanayon lugod, ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Awit ki inang katipanan. Erokyaw.
Irukyaw inang Birhen, na inang katibanan, at singkong kaakian, minadulog ng harap, makawiwiling na, at banwaan inabwa, surugang ay baya, iligtas sa orasan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami baya. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami baya. Ampunan banwaan, nasibong namumunan, warasing karahayan, na magkaminuutan, ang sabong kagurangan, si Jesus sa mundugan, siya man nakipagtipan, na kami akimuman. Birhen Maria, Birhen Maria sa ina, bendisyonin kami baya. Birhen Maria, Birhen Maria sa ina, bendisyonin kami baya. Di niya mo mahingawan, uwi ng katibanan, mga ugay makamtan, kan sa imong banwan. Salamat inang Birhen, tayo ka marahayon, o kanto sa kunya, inakang katibanan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami baya. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami baya. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Viva la Virgen!
Biya ko nga ito. Ika-ano ka, taunin buhay o kagurang yan. Bicol. Ano ba yung baksa ko na? Ano ko nakaredy na siya? Misa. Diyos marahay na hapon sa Indugabos, mga tugang. Our Lady of Katipanan, 7th Day of Novenario sponsors, July 23, 2026. Elizabeth L. Remedio and family, Arlene Almasan and family, Mr. Michael and Mrs. Nerissa Heras and family, Fordan and Manugo family, Mrs. Anesia Fideris and family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Mrs. Josefina Pasion and family, Mrs. Bernardita Salvadora and family, Mr. and Mrs. Willan Tanghelon and family, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Luz Prades and family, Mrs. Raquel Portugal and family, Mrs. Lorma Durana and family, Mr. and Mrs. Elmer Rehestrado and family, Porlante and Fortuno family, Cecil Pastoral and family, Attorney and Mrs. Fer D. Simbulan and family, Girly Florese, Hermie Pornelius, BPC of Barangay Antipolo Yang, Helen Pontillas, Saraspe Bicaldo family, Merly Francia. Sponsors in attendance ang minasunod Del Carmen Association, Holy Name Society, Sacred Heart of Jesus, Napasema, Barangay San Miguel and Barangay Antipolo Yang. An misa tapungon yan, idinudulot kan mga minasunod na intensyones. Misa, pasasalamat kan mga minasunod. Maria Laverne, Orbita and family. Guaynes K. Elarde. Charito Elarde. Jimmy Rosario, Lurin and family. Agoy Sazon. Felicitas Francia. Mr. and Mrs. Jericho Villaflor and family, Kenneth Mateo and Rose Passer. Sarong petition, dinudulot ni Marian G. Penetrante. Misa Laudate, dinudulot ni Mr. and Mrs. Erickson Morillo and family. Para sa kalag ni Arnaldo, dinudulot ni Roque sa Pinoso. Para sa kalag ni Celedonia E. Seriaco, dinudulot ni Kenneth Passer. Para sa kalag ni Macario E. Elizabeth, dinudulot ni Kang Ibarrientos and Rica Fort family. Para sa kalag ni Madeline, dinudulot ni Melissa Tapan. Para sa kalag ni Princess Shane, dinudulot ni Judy Solano. Para sa kalag ni Richard Jacob, idinudulot ni Irene Relias. Para sa kalag ni Victorio, dinudulot ni Joby Orias and family. For all the souls in purgatory, dinudulot ni Gladys H. Fajardo. And para sa kalag ni Marcelina, dinudulot ni Maribel Passion.
Diyos marhay na hapon sa indugabos mga tugang ki Kristo. Kita digdi sa nabwa, may pagmidbid asin pagkamuot ki Virgen Maria sa titulong Nuestra Señora di Katipanan. Ngunyan, iyuan ikapitong aldaw kanmi sa nobenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan. Idulot man niya to sa Santa Misang inian sa tuyang personal na mga intensyones, asin mga kahagadan sa paagi ni Ina, Virgen di Katipanan. Ang sa tuyang celebrante sa banal na misang ini, iyo si Reverendo Father Larry Nagales. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon. Sisay ikang isinakat sa kalangitan, nagtutukaw sa taing Diyos Ama. Mga angelesin mo nag-aaral, sa imo nag-aawit ni mamuraway. Ramagayon na ina, ano kaning ano kaning kamurawayan, o Reyna nin kalangitan. Ikaan Reyna nin kalangitan, o liwanag nin samuyang buhay. O Reynang mabuot mamuraway, kaming tapusin mong pamimian. Ramagayon na ina, ano kaning ano kaning kamurawayan, o Reyna nin kalangitan, o Reyna nin kalangitan. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akon tan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na diing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taong marakayan buo. Inoong mamika, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan, pangurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos Amang makakamhan. Pangurang na nating bukong Jesus Cristo, pangurang na Diyos, Potero kan Diyos, pakikan Ama. Ikan ang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikan ang papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaheran. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kamurangan, ikasanaan turot kalangkan. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na kagurangnan, namimibi kami warasan sa imong mga nasasangkuban na naguugma sa danin na karahayan nin kalag asin hawak, asin sa mamuraway na tabang ni Santa Maria, Danay na Virhen, Nuestra Señora di Katipanan, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw ang gabos. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. An tataramon nin kagurangnan uminabot sako. Nakaw asin pagkurahaw na madangog kan Jerusalem. Ini an sabi nin kagurangnan, nagirumduman ko an kalukdukan mo sa pagkaaki, an pagkamuot nin sa imong pag-agom, an pagsunod mo sako sa kandagan, sa daga na dai panintanom. An Israel, pinakamahal nin kagurangnan. Iyo an enot na bunga kan sa iyang pag-ani. An si Isay man magkua asin magkan sa iya magkakasala. Mararaot an sa iyang dadatngan. Sabi nin kagurangnan. Dinara ko kamo sa sarong dagadang mamayan. Tanganing pakinabangan nindo ang bunga asin mga karahayan kaiyan. Alagad pag-abot nindo, dinigtan nindo ang daga, ginibo nindong ikinakauyam na pamana. An kapadian dai na naghahapot, hain ang kagurangnan. An mga nagkakapot kan tugon, dai nagmimidbid sako. An mga pastor nagmasumbikal tumang sako. An mga propeta naghuna sa ngaran ni Baal asin naghanap kan mga bagay na dainin pakinabang. Magngadas kamo kalangitan kan bagay na ini. Mangirahat kamo asin matakot unay nin kagurangnan. Duwang karatan ang ginibo kan sakuyang banwaan. Binayaan ninda ako an burabot nin buhay na tubig, asin magkutkot sinda nin mga bubon, mga raot na bubon na dai nakakapugol kan tubig. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an sa tuyang simbag, ika ang kagtao nin buhay o kagurangnan. Ika ang kagtaonin buhay o kagurangnan. Kagurangnan sagod sa langit, yaon an sa imong pagkaherak, an sa imong katotohan sagod sa mga panganoron. An sa imong katanosan siring kan mga bundod ni Dios. An sa imong paghukom siring kan kairaruman nin dagat. Ika ang kagtaonin buhay o kagurangnan. Kaniguan kagayon, kan sa imong pagkaherak o Diyos. An mga aki nin tawo, minapaadaw sa nimpoy nin sa imong mga pakpak. Napana sinda kan kapanoan nin sa imong harong. Papainomon sinda sa sanog nin sa imong kaugmahan. Ika ang kagtaonin buhay o kagurangnan. Huni tayaon sa imo ang burabod nin buhay. Asin sa inaw mo nakakahiling kami nin kariwanagan. Padagosa ang sa imong pagherak sa mga katuod mo. Asin ang sa imong pagsurog sa mga matanos an puso. Ika ang kagtaonin buhay o kagurangnan. Matindog po ang gabos.
an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kumarawayan Sa sa imo imo kagurang. kagurangnan. Nagrani kay Jesus ang mga disipulos asin naghapot. Tadaw ta ika nagtataram sa inda sa mga parabola. Sinimbag sinda. Nasabutan nindo ang mga misteryo kan kahadean din Diyos. Alagad, daininda nasasabutan. An igwa, tatawan, alagad andai, alagad andai hahalayan pa. Kaya ako nagtataram sa inda sa mga parabola, hulita sinda nakihiling alagad, dai nakakakita. Nakihinanyog alagad, dai nakakadangog, asin dai nakakasabot. Sa sainda nauutob ang sinabi ni Propeta Isaías, maghinanyog man kamo alagad, dai makakasabot. Maghiling man alagad, dai makakakita. Hulita tuminagas ang puso kan banwaan na ini, an sa indang mga talinga bungog sa paghinanyog, asin piyong ang mga mata, hulita habo na makakita. Habo makadangog, habo man makasabot, sa kahabo magdulok sako, nganing mabulong kusinda. Alagad, paladanaan sa indong mga mata, hulita nakakahiling, asinan sa indong mga talinga, hulita nakakadangog. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na mga propeta, asin mga banal, ang nagmamawot na makahiling kan sa indong nahihiling, alagad daininda nahihiling. Makadangog kan sa indong nadadangog, alagad dai nadadangog. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marahay na hapon po sa indo gabos mga tugang. God's gift to us comes in many different ways, in many different forms perhaps, and regalo sa tuya nin mahal na Diyos comes also in different period of time. Ang regalo sa tuya nin mahal na Diyos comes in different quality or even quantity. Magkakaiba ang gift na inaako niya to hali sa mahal na Diyos. Dawa magkakaiba, pero gabos igwa. Dawa magkakaiba-iba, alagad gabos igwa. Kaya kung sa tuyang hahaputon, kung may blessing or may gift man sa tuyan mahal na Diyos, that question is irrelevant because precisely ngamin kita agko regalo si Amang Diyos. Amo sanayan, manlain-lain ang regalo sa tuya nin mahal na Diyos. Different man ang blessings or ang gift na na-receive niya to ki Amang Diyos. Common dapat ang sa tuyang pag-appreciate, common dapat ang sa tuyang pagpahalaga, common dapat ang sa tuyang pagpabunga, as in common dapat ang sa tuyang pagpapasalamat. Iba-iba, pero gabos igwa. Kaya parareho dapat ang sa tuyang pag-apresyar,
pagpahalaga, pagpabunga, asin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa anuman na paagi, dakulman o dikit, we need to be thankful because gratitude is the best attitude. Gratitude is always the best attitude. Mga tugang, kabos na parokya, igwanin biyaya o igwaning regalo ang Diyos na mga patron na mag-aataman kan parokya. Alagad, digdi sa nabwa, you have the best and a unique kind of gift. The best and unique gift of devotion to Ina, Nuestra Señora di Katipanan. Nakinpig babay dun tapo, nabuwasan na. Only in Nabwa. Mayo man pong katipanan sa Naga, man katipanan sa Birak, man Our Lady of Katipanan sa ibang lugar. The devotion to Ina, Nuestra Señora de Peña Francia is indeed unique and the best gift to every Nabuenyo. Ang debosyon na ini kiina, bunga kan milagro ni Ina, asin pakikipagtipan o kasunduan kan mga taga-Nabwa sa satuyang mahal na Ina. Our devotion, bunga kan milagro, asin bunga kan pakikipagkasunduan kan mga taga-Nabwa sa babaeng ini na nagligtas sa mga taga-Nabwa sa makuring kadipisilan. Alagad, ang istorya na ini, aram, asin pinapahalagahan pa daw kan mga taga-Nabwa. Subago, mantang nagpapaso, sabi ko, garo dikitan para simba. Siguro dikitan para simba, ta ako kayaan mamisa. Joke lang po. Dakol man po geraray. Aram pa daw, asin pinapahalagahan pa daw, kan mga bagong henerasyon na mga taga-Nabwa. Kaya sabi ko, kung dai mo aram, dai mo pinapahalagahan, asin dai mo isinasabuhay, antipan, asin ang debosyon kiina, then bako kang taga-Nabwa. Ninhulita, ang totoong taga-Nabwa, pinapahalagahan, asin isinasabuhay ang debosyon na ini, kiina, Nuestra Señora di Katipanan. Every single Nabuenyo should know, understand, value, and treasure this gift of devotion to Ina. Ang debosyon niya to kay Nuestra Señora di Katipanan, iuinian pabanang banal, digdi sa satuyang banwaan. Ang debosyon kay Ina, pamanang banal sa mga taga-Nabwa. Ang pamanang banal na ini, ang debosyon na ini, istorya kan pagtubod, burabod nin kusog, asin paglaom sa lambang saro na mga Nabuenyo. Ang debosyon na ini kiina, istorya nin pagtubod, burabod nin kusog, asin paglaom sa lambang saro na mga Nabuenyo. Si Inang Katipanan, si Ina, Nuestra Señora di Katipanan, is inseparable sa buhay kan mga taga-Nabwa. Di pwedeng isuhay kan mga taga-Nabwa
si Nuestra Señora di Katipanan. Tama po ako o sala? Ha? Ay tururog na palan. Di pwedeng suwayon. Kung taga-Nabwa ka, di mo pwedeng isuhay si ina sa buhay kan mga taga-Nabwa. What makes Nabwa, Nabwa is not its place. It's our ina, Nuestra Señora di Katipanan. Girare po, palakas-lakas lamang, di man joke lang. What makes Nabwa, Nabwa is not this place, but our devotion or si ina, Nuestra Señora di Katipanan. Kaya mga taga-Nabwa, kung di mo bistado si ina, asin mayo kang debosyon sa iya, bako kang tagalugar na ini. Siring na an banwaan, asin an parokyang ini, pinagregaluhan nin kakaiba, asin siring na debosyon sa ina na ini. Sa tuya po lugod ining ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Asin ang sa tuyang pagpasalamat, maging gigikanan kan sa tuyang pagpalakop sa mga bagong tubo sa lugar na ini. Na di man lugod mapara sa istorya o sa memorya kan gabos na mga taga-Nabwa, and the best and the unique gift na itinaunin mahal na Diyos sa banwaan na ini. Matindog na po ang gabos. Kaiba ni Maria, Nuestra Señora di Katipanan, magdulok kita sa ama pano nin pagtubod asin paglaom, asin idulot ta sa iya ang satuyang mga kahagadan. Sa lambang kahagadan sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mayokan simbahan, magdanay ng mga marahay na aarogan nin masarig na pagtubod asin matanos na pamuhay-buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, ang mga yaon sa serbisyo publiko, maging dalisay sa saindang pag-utob kan sa indang makatungdan, para sa katiwasayan kan banwaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina sa satuyang komunidad, makaarog ki Virhen Maria, sa saindang mamumuton na pagdakpadakula kan sa indang mga aki, asin sa pagtukdo sa inda kan pagtubod. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagheherang, makamate ninranga, asin ginhawa, huni kan kabuutan, kan mga nag-aatam sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong mahal sa buhay, mag-erok, na sa kaharong kandangitnon na ama, kaiba si Santa Maria. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. pamibi. Let us pray for good weather, orog ng gayo na sa aga or sa masunod na aldaw, may mga mahalagang okasyon sa satuyang parokya, asin man sa banwaan na ini, orog ng gayo ang pagselebrar kan Parish Day. Pamibi niya to sa kagurangnan, natawan kita nin marahin na panahon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man po niya to ang satuyang mga sponsoring groups ngunyan na presente sa selebrasyon kan sa tuyang banal na misa
and Grupo Can del Carmen Association, Holy Name Society, Sacred Heart of Jesus, Napasema, Barangay Antipolo Yang, Barangay San Miguel, nalugod sa pagsakrifisyong ini na sa indang ginibo sa pagkikisumaro sa selebrasyon kang Santa Misa. Iwaras manlugod sa indanin mahal na Diyos ang biyaya na maawat nindang makua sa laog kan Santa Misang ini. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, hinanyugaan pamibi kan mga aki mo na nagsasarig sa imo sa pagampon ni Virgen Maria sa muyang ina, Nuestra Señora di Katipanan, mapasamuya ang katuninongan sa daga asin makamtan ang kamurawayan sa langit. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw ang gabos. Sa sarong pagpareta ipinasabot, kung ano sa imo ang ipinagbubuot, nakuha na kayo kaneno, asin pinagpuro-puro, mangingitan ka, asin mga sa Diyos ipinaubayan sa diri. Asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ikanagsabi, uyaan o rihipon kang kakurangan, mangyari susuksa sa iyong itinarang. Uyaan o rihipon kang kakurangan, mangyari susuksa sa iyong itinarang. Nautob sa kapanahon ang kabuuan, kanagpili sa imo sa kapinuan. Mga bagay sa puso isinaray, mahuy ang nag-atanging buhay. Ano ning pagtubod ikanagbuhay.
matindog ang gabos. Sa salong pagpareta Magpamibikaw mga tugang, tanganan sa kuasanan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami akawaan mga pamibi kan sa imong banwaan, na may mga dulot nin mga sakripisyo. Tanganing sa tabang ni Santa Maria inakan sa imong aki, daing pamibian masayang, daing hinahagad ang daing makamtan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas na danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tatotoo darakulang bagay, ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadani mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherap, kando ngawon mo ang sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kay riba, kan mga koro ni mga angheles, sarabay kami nag-uumo sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, Panokan sa imo, kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, murabod nin gabos sa kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaling niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinao sa iya mga disipulos na ansabing, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kali sa singeraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa nambang pagkakanli kaining tinapay, asin pag-inom kang kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan,
sakot na Kaya kami na nagrumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong Papa, si Leon ika-14, kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagngangahas kita na magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit. Pagananon ang ngalan mo. Magdatong ang kahagdan mo. Mangyari ang buot mo sa langit, siring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
maging danataling ka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imo ang kadena, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Sa pagtao po niya ito nin katuninongan sa lambang saro, mag-smile man daw po kamo, tagaro baga magabaton na ang satuyang kinaaban. Magpatinarawan kita, kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you. Seryoso ay. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Pagharapin kami, Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Pagharapin kami, Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Awi kami, Katoliko. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Paknong dai ka mamuktan, nanamumuktan kan Ama. Ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Paknong dai ka mamuktan,
kagurangnan, ano ang gigibon, pagkamot ko sa imo, maharakan na papagkanigoon. Ikaw tunay na namumugtan, dakol man ang mga kasalan. Magbabago, magmamaigot ka. Nung dai ka mamuktan, nga namumuktan kan Espiritu, ano sa ko anhagadon, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Ikaw tunay na namumuktan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigot ka. Ikaw tunay na namumuktan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigot ka. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga langit nun na sakramento, namimibi na sa imong pagkaherak tanganing naguugma sa pagrumdom ki Santa Mariang Virhen, sa paarog kan Virhen Mansana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi sa pitong aldaw, maluhod po ang gabos. O ina ming langit nun, Berheng Immaculada Concepcion, pintakasi ka ining banwaan, an sa imong ngaran magayon asin mabansay. Alagad inaapod mi ikang ina nin katipanan. Sa pagpasalamat mi kan sa mong pagligtas, kan sa imong pagligtas, kaitong na mangirhat na madiklom, na pagdiklom asin iba pang pag-alaman, no minabot sa muya. Kaya sa pagbalos mi kaiyan, ika pamidbid mi kan sa mong pagkamuot sa muya. Nakikimahara kami sa imo na dailugod maulit pa sa mo ang nakakatakot na panganib na ito. Ave Maria, panonin grasya, an kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababayan, asin paladan ang bunga, kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, cemem
Advocata nostra, Illos tuos, misericordies oculos, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Ut dignificiamur procelibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Anima, ut dignum habitaculum efficiem eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daud cuius comemoratione letamus, eius pia intercessione, ab instantibus malis ita morti perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Ang pagpasalamat po sa mga sponsoring groups po ngunyan and mga pilgrims perhaps sa satuyang ikapitong aldaw kan novenaryo sa kamawan ni Nuestra Señora de Katipanan. Andel ayo po, pwede bang parang magtukaw? Sorry po. Ang Del Carmen Association, Holy Name Society, Sacred Heart of Jesus, Napasema, Barangay Antipolo Yang, and Barangay San Miguel. And thank you man po sa presensya kan mga members kan Our Lady of Katipanan Association sa aldaw na ini kan sa indong sa tuyang novenaryo. So mga nagbe-birthday po ngawan na aldaw, mag-unaan po sa pagbendisyon po kaninyo. Ako po mga nagbe-birthday, pamibi sa pagbendisyon. Diyos Ama, kaglalang ngingabos na uya sa kinaban, idinudulot niya man sa mong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang nyamo na nagsaselebar kan sa indang komplianyo. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Benusyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang familia, irayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan. Inihinahagad mi, Holy ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan. Anama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Viva la Virgen! Viva!